Benno Koring byše první riadovnický wučer, a on je potom po 10. letniku, když je tu Kočebuz so založil, 2,50, šel do Kočebuza a byl tu první direktor. No, netko može prašení nedom nastať, čo da nesi sobu šel do Kočebuza, to je celé ľahko odmluviť. V Kočebuzu je dalo jenož B riadovne, trojka, matematika, fyzika a tak dalej, usmiernené jenož do toho smíra. Žádné reče, aj tu vinovatú ruštinu a nimština tak a tak, ale hevak ničo dalej. To nebyše můj zájem a můj smír. To nebyše tun a nic je neštodla. Ja bych drbiał tu te 2 leče telko matematiki a fiziki, a neviem što dohonič. To ne bi možno bilo. Tam bych ja super govu drbiał meča, ja neviem što, tu ja ne mer, ja sam normalni čovjek. To ja sam hižo naspomnil od mojih vučerjev, Benno byše, also Benno Koring, požišo smo tež na te bili, Anton Nauka, nic, to však sem potom redko zetkal. To byše môj najlepší vučer, kiž ja som docela za čas živenia nižel doživil. Tež na nekakých kurzach a tak dalej. Also to ja sam jako vučer si dovieril praječ. To ja si dovieril praječ, opravte. Dokeľ, no hej, on meše tajku vašňu, so na šulerju obročić, kiž kužde vučer ne meše. Jednomu je bolje dane, drugemu meni. S tym ja ne pravi, suči tamni bili špatni vučerjo. To ja s tym noch ani pravić, a tež ne budu. Ale to jeden meše to, a to druge to. A po pravime junu tež cele jedno tak, tež kajž mezi namaj, chemija s kuždim ne trihi, a ne vujnže. A to je tež vistu rolu. To sam ja sam požišo tež doživil, jako vučer potom na šuli, to je cele normalne, nic. Również ja ne skožu, ja mam hač džens nišo z jaravili šulerjemi, mojimi nidišimi, ja dobro kontakte. Nic je ne se svoji vučerku, ale moji šuler ze mnou tež.